uyakuhaga endaweni yokuba ulile kube kuhleka okungaphakathi.
Silamele wena. Oh, yes, Lord. Sifune wena. Wena wethu. Othwele isithamo sameva. Oh, Jesus. Silamele wena. Wena onenxebe phambi kwenu. Oh, hallelujah. Silamele wena. Unemikhosi ezinyaweni. Silamele wena. Isandla sinamanxeba. Silamele wena. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Wena nwele zimhlophe. Umdala wesizulu. Lamanda la Wena bobosaya. umphingo wegolide. Amehlo wakho ngamagama. Nyama zakho isafire. Sisekuwe. Manje ukuphila. Wabakhona umhlaba wawungeka mikho. You were hovering over the waters. Kumnyamezweni. Kodwa ngelizwi lakho kwabakhona ukukhanya. Ngelizwi lakho kwabakhona ukukhona. Ungekho wena ngeke ungazange wabakhona nto. Glory be to Jesus. Glory be to the Glory be to the wonderful Counselor. Glory be to the Son of God. His name is Jesus. Asina nhloni ngaye. Asinazo inhloni. Asinazo inhloni ngaye. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Sekunzima. Ndiyahlabelela ndithi uNguthixo onamandla. uNguthixo onenceba. uNguthixo onothando. uNguthixo ewe. uNguthixo.
selihambile aqhatshwanga yinja aqhatshwanga yinja kodwa selihambile. Zanika ingoma yami yokugqibela. Thank you so much for the invite. Enkosi kakhulu bhuti. Ngekho lapho babengekho. We were going to be there. It was an instruction. Alibuyile lambatha ilizwi likaBaba. I wrote this song when there was nothing. Kodwa ilizwi likaThixo lalisithi kukhona. Yeah. In front of me there was nothing. Really there was nothing. But ilizwi likaBaba lona lathi kukhona. Alibuyile lambatha. So masilumamele ilizwi likaBaba. Oh yes. Into leyithathayo every day. That's the message from God. Hallelujah. Amen. Alibuyile lambatha ilizwi likaBaba. Alibuyile lambatha. Hallelujah.
so much. God bless you. Masimshayeleni izandla abazali. Masimletheleni izandla. Shayani izandla kakhulu. Thank you so much, sis Koleka. Siyabulela kakhulu. Ungumuntu ke very humble, down to earth. Uyafinyeleleka bangcwele. Yonanto that made me to draw closer kuye. Kungoba ungumuntu ofikelelekayo, mayibonge Nkosi. Siya elizwini likaThixo. Ndicela silungiseni inhliziyo zethu. Sisenza uphakamisa umntwana. Silungiseni inhliziyo zethu. Ithi le ngoma ibiculwa apha, ilizwi likaThixo alibuyi lilambatha. Athi obhalayo lisiphula imithi yemisedari eLebanon. Athi obhalayo linguye ilizwi likaThixo. We are about to listen ilizwi likaThixo. Mayibonge Nkosi. Ngicela nje siphakameni sizawuphakamisa umhlonishwa inkosazana all the way from eTembisa. Umpostoli umfweni uDr. Mfweni. Masimshayeleni izandla. Oh, hallelujah. Angibingelele bathandekayo ebusuku. Egameni likaJesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Bazalwane ngiyanibingelela ngegama likaJesu. Amen. Ngibekezelele kancane ngeke ngimthathele isikhathi. Sengizovala bazalwane bashumayelile lapha ababishop. Amandla amakhulu kabi. Mawune indlebe zokuzwa uswile mina ke sengimdala. Mase kushayeliwe ngiyengithatha ufefe. Amen. Amen. Manje nje sengizothatha ufefe bazalwane bese midla ngoba siyahamba siyakhonza kusasa. Mama Mcindi nobaba Mcindi ngiyabingelela ithandwa zami. Angibonge kakhulu. Angazi ukuthi nifike kanjani entweni yokukholelwa kimi. Angazi ukuthi nenze njani ngoba akusiyo into elula uvela uthemba umuntu ngento uNkulunkulu ayibeke kuwe umethemba umuntu umnikeza impupiti especially these days. Umuntu uzofika nje akhulume inyongo ongazi ukuthi uzoyikhipha kanjani kubantu eseyikhulumile umuntu. Angazi ngiyacabanga ukuthi nenze i-research yenu nafika nathandaza umoya waxoxa nami nafika la ningithemba khona. My son Lord, thank you so much. Ngiyabonga kakhulu ukukholelwa kimi. I know ukuthi uyi-connection ukuthi ngibe lapho lobusuku banamhlanje. Bishop uDlomo nomama ngiyabingelela kakhulu bazalwane. Ngiyabonga kuyisibusiso ukuthi ngimeke ngizovala sengishumayelile. Amen. Babshadlana ngiyabingelela baba nomama. Sisikholeka ngagcina ukushela nawe istage isaqala into yama-Crown Award eThekwini e-ICC. Mina ngilo yamuntu wesifazane obevula leya nkundla ngenkondlo ethi inkanyezi yabona izazisasephaa zathi ubona zasuka zayilandela inkosi ezalelwe esibayini ozelwe baqede kwabulawa abantwana bazalwa bathuthela amakhosi bazalwa zayibona izazi
umsuku. Akusimistake ukuthi wena ube umshayeli. Wena ubulabule sishonga uthi shikwembu shayina shakulabule. It's not a mistake. Akusimistake ukuthi mina ngibe umsuku ngoba lento yakho yokusonga uzokhoza ngayo uThixo. Bese umkhosa akhoza uThixo ngalento yakho yokukhosa. Bese mina khoza uThixo ngalento yami yokuba uzulu bisihlangana into yomAfrika yenyuke njengophepha yenyuke ngabusimanga kweliphezulu sengiyaqeda Jesus. Engiyaqeda ukuthi ngizofana bazalwane ngizofana sengiyafana nje. Amen. Mina igama lami abantu bancane labangabane ilungelo lokumbiza ngegama kodwa igama lami nguNokwethemba. Ngizalwa kwaZulu isibongo, ngizalwa ebukhosini bakwaZulu, ngizalwa endlunkulu yakwaZulu, ngizalwa umntwana umzikini akambayana kamthonga kamphande kasenza khona kajani. Angiyena uZulu sibongo fanana afanani noZulu. Ngizalwa ngizalo nempande kasenza ngakhona. Mangifunga mina ukhokho ngifunga umpande elele kwanodwebo musu uxasulile. Musu uxasulile ngithi angafunga kwanodwebo bekubone lokho. NgoZulu uZulu nje phaqa kwavele kwafika ivangeli. Ha! Athufana kanti yini lena ikho? Sikhulume kulento kaMamncindi bese sibasinika ukudla. Ngiyakholwa bazalwane ukuthi abelo besilungisela ukululana khona uqinile okusafanele. Ngithi bambe masinyane sikhulume kulento kaMamncindi. Ukhona naye akashiwi igama lakhe. Sengakhuluma nje ngizothi bese sesefana. Naye akashiwi igama lakhe. Kodwa Bishop Hlobo kuthiwa wafika kuye ngelinye ilanga umuntu othile. Owesifazane naye akashiwe igama lakhe. Kuthiwa ngelinye ilanga wafika kuye. Banento yokuhanjelwa labantu besifazane. Banento yokuhanjelwa ma izulu likhumbuleke emhlabeni. Livama Mamncindi kufikela kubo. Ma izulu likhumbuleke kwamhlaba lifuna ukubheka abantu. I-entrance yokufika ngoba lithi iBhayibheli nayo imfundiso yangena ngayo umuntu wesifazane. Sanibonani phela lithi iBhayibheli wafikela umuntu othile. Wafike wathi kuye wena uyinyumba kodwa uzokhulelwa. Ngizolungisa lento yakho uzokhulelwa. Njengoba uzokhulelwa wayidla into ebilili wakuphuza ukuzotasa umntwana yobo umNazari kaThixo kusukela kwasekuzalweni kwakhe kuze bese phela kwensuku zakhe. Unamahasana inamahasila wenkulunkulu. Lithi iBhayibheli lo muntu wafika wakhuluma nomuntu wesifazane wayesahamba. Lithi iBhayibheli Bishop kodwa indoda yakhe uManowa wayengekho. Bese lithi iBhayibheli ma efika uManowa lo mama wathi ufika umuntu othile kimi khona umuntu ofikile. Sizeni bazalwane ngifuna ukuthatha imizuzu eyishumi ngiyeke. Lithi iBhayibheli uthi kunomuntu ofike kimi uthi uManowa bakusho ukuthi ubelishani isimo sakhe.
ngabona umuntu owabona umngane sengathi angafika umuntu owabona umngane nami ngiyafisa ukumbona lithi iBhayibheli abaqindi kwenzeka ngelinye ilanga mana baqindi lithi iBhayibheli uJehova wenza umthandazo kaManowa wenza njani baba wawuzwa akhona nabantu futhi basibazalwane wenza umthandazo kaManowa uManowa uProfokwe yinto yokuthi uThixo ufikele kumngakhe ngazi ukuthi bayazwela abantu ukukhuluma nabo ngoba abanye amadoda babuhlobo mase sithwele into kaThixo siba yi-threat kubo ibe nenkinga indoda yokuhlala nomfazi endlini othwala izulu ekwekhanda lakhe ifuna ukumphindazela bayisukuma ithele amanzi lento ukwaziwa sendoda awenziwa kanjena mawubeke nhlanhla mawakalokuhlanya maselishumela sukubabanyakala phakamisa izandla zombili uthi asapho ngami sandeke manje ngami sekuyahanjwa manje ngoba nyama labantu yokuthi ngithwele izulu ekhaya ngithi kusenasebusuku lilele ngithi fika athi kwenze njani kami ngisho uyakhuluma yakhuluma uThixo ngoba amanye ndabacela amadoda anenhlanhla kodwa angayiboni awuthi ngikhulume ngixoxe into yami ngoba ngishwayela abantu besifazane bamqindi ngishade obushabani noma ungangugula uzothola lento ashade nokwangubani umshado ubuntombi shada nesidididi Dineke na ashada nesidididi sidididi sidididi nesidididi sasa sidididi sahaba sangishengi ushaka njani ngitoshiwa mina mawuthixo esahlazulwini wakuphathana ithele wafika wathi insizulu phambi kwetafula lakho bese wena uyayishiya lento wamshiya loya muntu washiya kufanele ukushiwa ngoba banemphatha abanye abantu baneshwa lo muntu wabaneshwa wazoyoshona ekufeni ufane mphathini usibangishiya ngihlala ngedwa ukalokudade wethu bahlala la ngingazikhona mayisefile bathi abantu bakukhule wethu mina bangixosha lithi benza isintu ukuthi awumfazi phela kagana ithi ngihambe ngomwaba ukungcwaba kulona icala kanjani ufika nje ekuseni kumgqibelo ufike ngihlalele emuva ngiyinkosikazi phela kulo muzi ngagana kodwa isalukazi sikhokhoba sathi ukosondela umzala wami ufundisiwa izethu yakhe wathi kwenzeka lo jayele sithanda lo wakini bathi baphakamisa bathi wehliseni senibekizile umuntu ngoba umhlaba ungalaphi yonke
serious. Serious wena. Manowa ke bapingi unenkinga serious ufulathela nemthandazo yakhe. Ususiboneke isidingo sokugcina. Uma nofulathela umthandazo uthi senxusile athi Thixo waletha umuntu oyifikile bese fulathela imthandazo ebese fika umuntu. Lithi iBhayibheli wafika okwesibili wafika uManowa engekho. Baba lithi wayengekho uManowa for the second visitation from heaven. Manowa was not there. Manowa was not there. But one thing, and then amanye madoda ngoba lithi iBhayibheli lisho wanethu unkosikazi ukubona umuntu wasezulwini wathi cela mina ngendlela indoda yami ekufuna ngayo ngiyacela cela umbekezelele cela umlinde wagijima wayolanda umyeni wakhe wathi umuntu owabonakala kimi ngelinye ilanga usefikile futhi wathi unkosikazi ngoba abanye amadoda wodwa Jesu wathi unkosikazi cela umkhombise ungakuphi baba bakufosokasi cela umkhombise nomuntu wesifazane uthi nomuntu wasesulwini yimina uthi waphinda yimi oh God waphinda inamazwi owawasho kunkosikazi uthi yokwenzeka konke engakushoyo umngakho mana khona into ongafanele ngifane ngayishilo. Number 1 omezulu lifika nomuntu wesifazane lalela sisi lithi wena uyinyumba. Sabona ukuthi bezwini i-condition yakho yaziwa izulu. And ngifuna ukukhuluma kuwe ukuze mase kufika isikhathi sakho sokubeletha usuthi give birth ukukhumbula ukuthi akusiwe abangizwanga yo wena abangukuthi bezwile ngoba umthetho wakho wena awuzali abangukuthi bezwile msho wena ngabifake la lento uyinyumba stalo wena awuzali manje ngifuna ukuthi musuzala ukhumbule mamcimbi masabane ukhumbule ukuthi milele lento yenzeka kuwe ngoba inhlobo yakho awusali wena kuze kwehlizulu lise phezu kwakho to make you
wesifazane wena nesibelethwa singakwazi ukugcina impilo wena esakho makuzimpilo siyavala asivuli wena uzame ngifuna mawusuzana Yeah, we're going to
kufanele bekhona. Uthi umpostoli waseThasu uthi baphuza kulehlani nakathi idwala lemhlola athi kanti linenyawo lihamba mabeqeda ukuphuza athi nasukuma labalandela ngoba idwala lihamba lithi iBhayibheli wayesehlala edwaleni walinda uManowa lithi iBhayibheli baba uManowa waqhamuka newu ezokunikela eliqhuba kamadolo ngoba eminye iminikelo iba mkhulu kufanele uyiqhube kamadolo ukuthi nokunikela emuthule oluthule enkaya nokunikela uheavy ngiyawuqhubisa abalazi ufuna ukubuya usengini kodwa kufanele uqhube angazi ukuthi unenzenjani khona iminikelo bazalwane eqhutshwayo efuna ama-muscles indoda ubambe ngeyimpondo mayisiyonikela khona iminikelo emkhulu amabo-altar asibekela izimo ey'thile akubona umnikelo ongavele udisayide uhlelela ukuthi uzofaka isandla ephaketheni ngoba nokunikela ufuna ukufaka phakathi komlenze mawuzowuhambisa funeka ungene phakathi komlenze yendoda indoda iwubamba ngempondo ibese uphusha iwuqhubela altar ingeyeka wafika nawe edwaleni wafika wayihlinza lemvu wayihlinza phambi komuntu wasezulwini wayilekisa wayivuzisa walanda iy'nkuni wabasa kuleli dwala wambuka umuntu wasezulwini kumnandi ukunikela up to the level la usunikela izulu libuka libuka iminikelo libuka ibeko ishiswa lithi iBhayibheli wambuka ewulungisa kwathi umeqeda ngiyaxolisa bazalwane senimdala ngiyokhohlwa ngokufunda iBhayibheli sengicela ukuthandaza ngabo iBhayibheli wathi mayekushisa lithi iBhayibheli wathi mawusha ikhamanda siya ngoba lemnikelo iyashisa lithi iBhayibheli wathi mawusha lithi iBhayibheli intuthu eluthi yaphume onje yathi biphuma yabapha idirection eyenyukayo umuntu wasezulwini wangena phakathi kwayo anyukayo mayinyuka ayengeke lithi iBhayibheli wanyuka bekubhekile wayosithela bekubhekile mayiqeda ukusithela Manowa wathi kulami siyalifaka namhlanje ilanga lethu lokufa uthi unkosikazi sibulawa yini uthi sibona uNkulunkulu amehlo akekho umuntu owabona uNkulunkulu wabuye waphila namhlanje siyahamba emhlabeni kodwa-ke hayi bishop sivalekele ukuthelithi abeselithi lenkosikazi ngoba madoda khona abantu besifazane abambonile uThixo athi ungaManowa asizukufa ma ibibulala lento ngabe kade ufike nomuntu wafika kimi wakhuluma nami wena ungakamboni akabulali lo muntu uyadiliva lo muntu akabulali yena ofikileyo ngidilivayo lona lalela baba leka ibulali mina ngishongo ukuthi ngizokufa kuthiwa ngizokhulelwa ukhulume ngelanguage ke manje wena baba uthi siyafa mina into ekhulunywa kimi kuthiwa ngizokhulelwa ngizosala umnazari kaThixo wayesemzala umnazari phuma lenhlikilili into kaManowa into engalibeki impucu ekhanda la into engasazi isikele yaphuma ikhofi igcwele umoya zonke insu ilumzimba inwele ithwala njengenyanda inwele ekhanda layo mayingena phakathi kobuthonephi ilikhuza yodwa ilinqamle phakathi yoshona ngale igcwele uThixo ngimzwanga bazalwane into kaManowa mfana ngithi ithwele uNkulunkulu ithwele izulu lihlala kuyona mayiqhamuka amaFilisti igibela phezu kwamakhanda amadoda izilophuma ngale mayibuyizana yani wangenela ngomhlathi webholo What's
uThixo akafuna abantu abambe bekhumula amabhuluke zonke inkalo lezi bekhumula abebekaqozipho zonke inkalo lezi ama-andahambisana yonke imizilela akakwazi lo muntu ukuhamba noSimakade ngoba lento ukuhamba noThixo ithi uzoba uNazari kaThixo awuyi-enjoya enjoy abanye abafana ngoba wena uthwele uThixo uyathwalwa-ke uNkulunkulu mana ngiyawuthandaza uyathwala uThixo yayithi bilele lento ithi bilele izitha sizungeza ngoba izitha siyayizungeza into kaNkulunkulu siluke sifuna ibisithi lento kaManoba ithi ngiyovuka hayi bafana ngithanda mayizelula khuma imsipha endodeni ithi ngovuka njengasemhleni ithi phakame mayiphakama shobana amaFilisti ibambelele kumfana iphuma incenga ithi yamfana icela ungise imfikeni le-auditorium beminyasi unahamahasi ithi icela ungaphise ngoba izitha zami ayibonanga ukuthi inwele zami seyiphindeza hluma futhi alungifoteze imfikeni zendlu lithi iBhayibheli abafayo befana nendoda ngalolo suku baba baningi ukhula mfowethu ukhula nenkasibulo ofana kithi ukhule noThixo ungakhuli ufana noThixo ukhule ukhrola noNkulunkulu uyakulokhu umemphakathi uThixo ekukhuleni wakho senimdala baba ngina 37 years ngishumayela ivangeli kuyiministry ngiyohlanganisa iminyaka ewu-40 ngishumayela ivangeli kodwa ngigrowa ngamandla kaSamsoni ukuthi akudaleni bami akudaleni bami ngizobulala inkulungwane akudaleni bami ngizobulala inkulungwane akudaleni bami linda kuhlanganisa u-40 kwiministry zokwana wonke umhlaba ubeke la bese moshintshela abahlobo ngifulathele leli ngiyawela phakathi wabiphethe yashintshele kwabanye abafana samfuthandaza ngisho wazana ngixoxele ngixoxele lalela-ke ubonile ukuthi ufince ku-esning kanjani during the time of COVID bonile lo baba uMthweni babuthwe ngaleso sikhathi leyo nto noma isilimasile ufuna ukuvula amehlo kancane leyo nto isho ukuthi there are many memories ezisule emoyeni esingathathwanga ngumuntu ngoba sasifokase kwi-COVID sikhala sisubuhlungu azange siwathathe amameli kobaba bevangeli balele ama-memories antanta emoyeni ithi into lento ufasho njani umuntu kaministara nalesikhathi ngemuva kokuhamba kobaba uMthweni noRenard Bhonke ithi lento akekho umuntu okufanele asebenze nge-anointing eyodwa wonke umuntu funeka ahambe kwi-double portion ngoba hambile amadoda kaThixo ama-memories ayandisa awabanje umuntu mina ngifumela ngithandaza there are many memories akekho umuntu abesikhathi bafana bakithi after ukuhlelwa woyihawo efanelile anikwazi ukuhamba kwi-anointing esikile nifanele nishaye ngamadabula baze bathi senihambeni ayothwala
ushonile ngizokuwe uNkulunkulu athi ayiklapha athi manakutshela ayikhatha lambalo I take it by force noma ngafika Botswana tshaba kunomuntu wathixo ngizothi ayikhatha lambalo this anointing take it by force ngiyathatha bebe ngiyominister ngayo noma ngakaze ngisukumisa ishosha sizosukuma ngoba uqobo sephindiwe let us operate with double anointing ngoba the amazing Palamenti phamisa